speak English? Yes, I can speak English. Deutschland. Du speak English mi? Yes, I can speak English, yes. Speak, I guess. Yes, yes. Can you help? What you want? Yes, so. Yanî zonenê ez nîya çiqaş rindek qesey kon. 2 lira, please. Ne kadar? 2 lira. 2 liradır oğlum. 2 lira. Oğlum, 2 lira. 2. 2 lira. Ya. 2 lira, please. 2 lira. He's my friend working just in the car. My friend? My friend and working in the car. My friend. Ya, ya, ya. Ya, ya. Just the good manager. E nika ti tika çi virazenê? Zazay şimdi zanî. Sen zana? Zazay nîzanî. Yok zana. Ha, Zazay bak. Mi îsê xo dî, kata ke şime uza. Parayı ona veririm, sana veririm sana. Ci de, dey de. Ben sana veririm, sen ona verirsin sen. Do speak English? Zazaiş. Zaza, Zaza. Zazaiş. Zaza, Kurdiş, Türk. Kurdiş, Türkiş. Raki, şiş kebap? Raki, şiş kebap no. İskender, İskender. Lahmacun? Lahmacun, pide. Cun. Lahmacun, lahmacun. Yes, yes. Do speak lahmacun. I can speak lahmacun, yeah. Can speak lahmacun. Siverek lahmacun. Görüyoruz, nîyade, vênenê ke ez zaf rindek qesey kon. Zaf rindek qesey kon. Ez dîne ra jêde zonon, yê xunde mi nêzonenê. Tika na ra dime, na park de ez otoparkçî ne. Na birayê mi, mi ra avê tika gureyêne, namê to çik o? Sertaç. Namê xo Sertaç o. Sertaç çond zon zonenê? Zoneno, zonenê? Çi bî bira? Ju Almanca. İngilizce, Almanca, İtalyanca. İngilizce, Almanca, İtalyanca. İtalyanca. Hîre, Zazakî. Zazakî, Kurmancî, Tirkî. Hîrek uza ses zonû zoneno. Pepo, ses zon, ses tenê mordemî, ses tenê cenî. Nîyaro. Tika nîyaro. Derkevûnû. Derkevûnû, no? Araba ve derkeve. Ma kamê tê orte ra. Wunûnû, nunûnû, henûnû. Do you speak English? Yes, I can speak English, yeah. Ez kî musune. It is finish. Okay, have go. Have go? Finish. Gel. Xatir ve to îş, xatir ve to îş, gere spas. Ez spas dikim. Miş. Ez vira, ez va hez dikim. Nayk, to dîş. Ya. To dîş. Wîş. 3 lira abi. Ma zîdîme xo rê bişimîş. Bi xêr hatî Sêwreg, Sêwreg baş e. Çay, çay, vexwine vera çay. Xatir ve to. Gelê spas dikim abi. Teşekkürler, sağ ol. Xatir ve to bira. Çavên gula gula abi.